В городе Урус-Мартан состоялся сход старейшин, приуроченный к священному месяцу Рабиуль-Авваль. Они собрались, чтобы почтить память пророка Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха. Собравшиеся прочитали мавлид и совершили религиозный обряд зикр. Своим примером старейшины показали важность духовных ценностей для молодого поколения. В завершении они вознесли дуа, прося Всевышнего о прощении и милости для всех мусульман. ХӀокху районан къаной бара кхуза вовшахкхеташ баккхий нах. Тахана Делан салам, Делан элчанера мовлид дешаш, и хӀунда дешара, Рабиул-Аввал бутт яра, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи, шена чу веана волуш бутт бара хӀара. ТӀаккха хӀара бутт хӀокхуьнца ларам беш. Тахана вай тӀаьхьа туькхуш болу кегийчарна, вай кхетаран, кхиаран беш болу балхаца а, тахана хӀара хӀума вай леладеш вай дӀа а довзуьйтуш, Делан салам, Делан элча хьесташ вай мовлид дешарца, тӀаккха зикар дарца, и хӀума дӀа а гойтуш, вай и дӀагойтуш ца хилча, вай тӀаьхьа хьакхуьйсуш болу кегийчара хьаэцар ма дац иза, цхьа хуур ма дац иза.